Ukwethulwa komshanguzo omusha wesandulela ngculazi okubikwa ukuthi ubamncane umthelela weyinkinga zempilo emntwini owudlayo kwamukelwe ngezandla ezimhlophe e-Eastern Cape. Lesifundazwe singesithathu ngesibalo esiphezulu sabantu abaphila nesandulela ngculazi. Kuseyinselelo enkulu kungadliwa ngendlela efanele kwemshanguzo. uMelkhaya Lusiti ukwiqela labemi boMzantsi Afrika abaqikelelwa kwi-7.9 million abaphila nentsholongwane kagawulayo. Lona unyaka weshumi ephila nale ntsholongwane kwaye uthatha amayeza akhe ngendlela efanelekileyo. Into kufuneka ibalekile i-viral load funeka ijongile. Xa kujonga i-viral load yakho nethi ukuthi i-viral load yakho i-undetectable okanye kuthiwa i-suppressed. Loo nto ikubeka kwibakala lokuba nangona ungumuntu ophila nentsholongwane kagawulayo awukwazi umosulela omnye umuntu. Yile nto ke besiyithetha sithi abantu bathi bakhangela ityho siyayifuna yona ityho, but kodwa ityi ARVs ngoku ube unsuppressed because once kuthiwa i-viral load yakho i-undetectable awukwazi ukosulela mntu. Urhulumente ukwabongoze abahlali besi sixeko bancedise ekulweni ukuxhaphaka kwale ntsholongwane ekuhlaleni. Ingxaki esinayo ke yile yobana sibhaqa into yoba wayisi kwezinye indawo siqhuba kakuhle abantu basafunyanwa yile nto yestigma yokucalucalulwa ngenxa yoba be-positive. Into esiyenzayo ke ngoku yinto ethi esifumanisa inzima ukuthi bayayishiya enye ikliniki baye kwenye ikliniki kuba iikliniki zethu ke zingayigqibile into yobana zinxibelelane ngolwazi ithetha ukuthi siyabaphosa, kodwa kunjalo into esiyikhuthazayo into yoba noba umntu uyephi na makatye itreatment yakhe. Kusenjalo isebe lezempilo lithi liceba uvavanya abantu ukuze lwazi i-90% yabantu abaphila nale ntsholongwane ngoDisemba walo nyaka uzayo. Kwindaba ze-SABC, Dingulwando Nomoyi, Dise Ado, eMpuma Koloni.